dito mga sekta. Hindi dito mga religion, handa nga mga niti nagdaraan na hindi nagkaroon iti bagong tipan. May naawanan na iti daan na yung mga aramid, iti daan nga kadawyan, iti lalakay nga kung tayo, na-revise mo tan. Na-upgrade tayo magbasitan ito nga sila tayo itidaran. Kada tayo nga espiritista, maan nga dayjay makmakan, iti bawal, iti dayjay agarami, iti basol. Tata, iti pagadalan nga na ipay kada tayo, apay nga tangay mat nga, iti baliktad sa di Biblia tatay. So, baliktad, kunakan. Umuri kasta, at iti kay papanan na iti dayto nga surat ti maysa kun maysa kada tayo tarigagayan tayo iti mapabaro no madala tangay dagiti ngay nakaugalyan tayo ngay nga nagbigat tayo nga karamidan nagbigat tayo nga balbaliwan tayo ngay nga may iso ngay nga ang subi tayo mananan iti daan nga tulag tapno ijay kitaan tayo magijay ngay nga panbanag ay nga kabskas kas na ko nga nga rayjay tangapan panawon kada tayo ngay na talaga ngay na may buyat idara itidaga ta sayang ito na imas paimot iso ngay nga anya datat dijay ayatun nga kabsat nga kayatun iti apo kaalig na iti maysa nga dara nga masapul nga idaton iti maysa kun maysa kada tayo na agsubli tayo ijay daan na katulag kabsat anya iti daytoy nga dara nga masapul nga idaton tayo iti Dios tapno iso kunana ti magsupol kadag iti iso ngay nga basbasol ti maysa kun maysa kada tayo wenno kadag iti nagkurangan tayo ket dayjay laeng daw dawatan na ngay nga tayo tibagi tayo iti daytoy nga kapilya ket handa tayo langanan ket idaton tayo tibagbagi tayo ket nanigapay nya kapsat aduda nga talaga dagiti ngay haan tayo nga kaya nga idiso iti daga ngay nga iso na dagito dagijay ngay masapul kuman magtanan ngay nga tatay niya latiw na tayo dito yung mga nga kurento di si sa ACTJS 12 nga kunana ngay nga tarigagayan na ada ni Timotyo kakabsat ada ni Timotyo nga umay kat ano san tayo kuma kuno ipan tayo kuma kunana ni Timotyo tapno itikas na ngay kat aywanan tayo at ano ada dadagiti agsursuro nga kakadwa tayo na may bilang nga Timotyo kakabsat ngay kat aywanan tayo ida anong san tayo ida at nga nabanggit manunin ni Apollos nga kunana ijay nga tarigagayan na kumati umay ng hanpay nga may pardon nga umay ni Apollos si asino ni Apollos kakabsat may samot nga agserbi iti Diyos. May sa nga managayat nga agserbi iti Diyos. May sa nga leader iti panangiwan na kadagiti pagayatan iti ako nang runa iti ebanghelyo. Nung lang nga dayjay iti kaya nga aramidon ni Apollos kakabsatan nang tinagan ni Apollos kaslamot kumangay nga sapay kuma sa akmat. Mga DJ nagan mo't kumangay nga Ophelia figurasyon kat hamot kumangay nga DJ ngay kunada nga kung kunana ni sa tayo nga damo kamay nga ay nasaya at mo tawanan. Tudi kiti ada kumamot lang ngay nga no nawaawanak to di tirabaw iti dagan ngay kat ada kumamot DJ ngay mapanunod yo. Kuno may patawid kumot kada kayo, kuno man panunutin yung ngay nga ambag contribution. Ula kada kayo gapo di jay panagtaktak ko iti di Domingo. Anong san tayo kano? Tapay no ni Timotyo ti umay anong san tayo ta? Anong san na tayo ani Timotyo nga baliktad? Apay gamin. Kada tayo kuma iti maayo iti Dios. Ay won tayo dagiti isu ngay nga umay nga espiritu kada tayo. Tapno iti kas ngay ko grow tayo mo kata ito na siya mo di ba tayo habang no DJ ngay hatay na espiritista gamin na 1 million tayo kata talaga nga pupura tayo si medyo talagang ano medyo nasayang si Mario mo naman no
Isuda lagi ito yung ayatin mga kapsate. Isurat kay Ken Cristo Jesus, Ejay Pilipos, kasi bagatay mo din na dito yung asyenda. Bagatay mo din mawak yung isurat. Sa tata, no, at lagi ti, kaya dun tayo, ano saan tayo? At tayo na yung natuloy. Ang panunutot pa ilaw na dahil diktar ini. Nagpay pa iso ini targat na nga inamot ni kapsat tayo nga floor. Ngay nga kuna na kanya kini ngay nga atan ko ti tiyempo. Pag aldaw ngay nga umayak ko na nan kuna na amo yung siguro nga dati ak na medyo. Mga ko nga tartari gagayan ka kapsat. Siguro ano kuna na kanya ngay nga sige pag kadagiti yung daway na awan pa ko si kapay lang kunatan ko at ibang ilistakan ko manan siguro lukas jay baka i-consider ko no pagsubliak nga talaga nga medium to pinanag na tandak mo ni Kuya Umi pa hindi nakakaramat hindi na dintengan day time na bigyan ti gama apay nga yung nakasay tataw. Kagato nagiging sa lutsot yung kapanunuta kakapsat kung makikita kong gawin DJ nga pagkasapulan ti may sakon mo isa ka na tayo isang ka na siguro no in the meantime mabalik na ta may consider no kas dyan ako na ako at magay tayo with ako.